ai khangi imana lakpa khudingi na khoina imabu bikyari amagum inkhol da changba sangum na khoina imabu tan ga dawgi do na ba daw imana kayarak bikyari gi changlo lawdir nangi yum sida kayarak lakhi banano na khoina ba do hai ba ngame ba do nungshibana damade heli natra bibi temperature on na ba mechin leibagumna nungshibagi chang on na ba mechin ga leram ladine nang khangdong na aduna nangi wani dana aina nangbu nungshibadi angauba sebangda koklaroi amuba mukna sangbagumani ma hojite khoi ta jong regular darabani na tolop tu sima hana degi tamam sokhalani ko sidagi de aine MA pass toroga thabo wanom se laitai wabadu imausi te khoi kem waroi da khoi da ai khoi si mana matak ne wana na puraga pupi da batung dene ai khoi si mana ma muk kumnak pita tuni yang pinak pila padagi ai khoi si miya magda tira phamjini bane ai babukcha Bikka bangang sina dinga singo na ima kanano haibagi mayik sila adu babukcha di ma leitro no ibona hainingi jibu mama mapa na machagi manakta leibajibu yumdang ba saidang baga haina baroi bungwa nangna khangadawdi mama mapa singjine hingije macha singi damaktani adunani paisa changmathidna macha ba mi hoina ba wana honarije hayeng chawraga mama mapa na ahaloiraga moina seba tawdoriba wakal ping chorektana khongambang kholamang mafang khangtaba matamduda moina sengdana chamdana moibu chawna bu yokpira pai laman singadawriba adu mangjiriba mangdudi ngo kaidong aida mang phong no roidaba mang kawine nangna mangiba mangdudi ngo haibege tajo mangda mangra tanba mangda sen chabulama khullagana mikap thorpada swai mang kheduni aduga nangna khangjingdabamna hantak mapokede nangna ege sona bi sangkhon bigi mammi phabu net pa phangoi mabungare chu nangona chu bipirai fasadi hai sab jungi hai lawai gi shamche imai jaga thengnerubadegi nangsu awaba mayam mayoknari adu wade le ima kaidogi wadoina ima nei bu ichana bidona luna nusina tobiri besidi masibu mawoi bi khuding maki mafamda phangba marai bagnani ima aitana iraiba pharubagi phangjaman nangumbiya nasaina tira to vikrami mana ngachi patrabana chaigi ni chattini ai bagi mi wondagi bring palamdri koi ma samdoi ai matan kaya saulu rene nang nang si panki bunung si to mi hai bata tai kalas ai wa he ko bi mani ni samdoi ima di phani khongdai selachu phiman ni lechu na puroi bije officer o hela pangambi ni na puroi bagi marum da nang na sana lupa khra laitengaga na tamoi da changi ba tindo madu hana phado khoibe ma ima di phane khongdai selachu thamoi je langtit lang imana la pasimakta boba nung to so harau te ambagi pau pura mara u masida jagat kya wana ke loi khomjala pura la pire moi ta so si yengune si na te si ahal lam oi bagi phane ma pa nai ba to so selaga mara u ne ha bi ya oi ka je yon biri ne ma ta je yon biri ne